Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo suubanantey kaŋ day care kubay wane jine suubanto ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Inshallah day sama kaŋ araŋ waati kulu araŋ ɲa fo sin folloŋka no Ayuba Almustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. To, inshallah day wane no ti iri video ize taacanta kaŋ iri ga daŋ YouTube for Creators, inshallah day. Da ni ga gana wane video izo ra, hunkuna iri ga cabe ni se mate kaŋ no ni ga te ga suuban nangu kaŋ no ni ba ni video izo ma koy. Kaŋ ni ba ni video izo ma koy gumo, da mate kaŋ no ni ga te ga ni video izo settings fooyaŋ te a ra kaŋ ga naŋ, da nooro kaŋ ni ga ba i ma ni bana nda ni wane YouTube channel ra, inshallah day hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga settings wo-din yaŋ te. Alal misali, ni ga ba no ni video izey, ni go Ghana, amma ni ga ba no ni video izo ma koy Niger, wala mo binde ni go Nigeria, amma ni ba no ni video izo ma ka Ghana, wala binde ni ba ni video izo ma koy Niger. To, inshallah day hunkuna iri ga settings wo-din yaŋ cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te g'i te, da mate kaŋ araŋ ga te ga link kaŋ ga naŋ waati kulu kaŋ a to nooru banayaŋ do, i ga samba araŋ se message kaŋ ga naŋ a ma ka. To, inshallah day hunkuna iri ga settings wo-din cabe araŋ se, sanda mate kaŋ day na ci araŋ se, da araŋ ma si dinya, araŋ ma guna video ganda ga, nangu kaŋ a hantum abonner hala ga araŋ cabe wane wo, araŋ ma kar iri se, araŋ ma zinji haro sambu iri se. Wo-din no ga naŋ day na video te day kay YouTube borey mo kaŋ ga naŋ a se kaŋ manti ni ma no kulu, inshallah day, araŋ ma si dinya, araŋ wane ɲa fo sin folloŋka no Ayuba Almustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Inshallah day hunkuna wo-din no iri ga ka cabe araŋ se, sanga day mate kaŋ na alkawali sambu araŋ se da. To, inshallah day sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, iri ma ka day settings taacanta wala binde hinzanta no i ga ne. Settings hinzanta kaŋ iri ga cabe araŋ se, inshallah day da ni ka ya-cine ni ga di nango i hantumu, i na hay wo day saŋ alhaalo nda nangu kaŋ day ni go ga di iri wane goobu izo go wane ga koy day, inshallah day da ni na kar ya-cine. To, inshallah day da ni ga di ni furo no-din settings no go no, ni ga di za sintina, no kaŋ a go ne USDT dollar. Sanda mate kaŋ day ni go ne USDT dollar, hala da a to banando do, yaadin wo-din ni ga ni bana nda wala binde hay wo no binde. Lalle to, hinkanta ni ga di nango hinkanta nangu kaŋ ni go ni ga ne se kaŋ channel. To, da ni furo no-din channel ya-cine, da ni furo ya-cine danga day mate kaŋ ni go ga di. Basic info, ni ga di danga sintina, ni ga di a go basic info, ni ga di a go other, advanced setting da feature eligibility. Basic info, advanced settings, feature eligibility. To, inshallah day sanda mate kaŋ day ni ga di nango go basic info no. To, inshallah day nango ni ga di a ga ne se kaŋ create or register. Sanda mate kaŋ ni go select. Ni ga di da ni kar no-din a ga ne ni se ni ma sambu laabo kaŋ ra ni ga ba ni wane haywa ma koy gumo. Kaŋ ra ni ga ba ni wane, kaŋ ra i ga cabe kaŋ kwa laabo ra wane go, kaŋ ra ni ga ba ni wane, mate no i ne a se, ni wane video ma koy gumo i ma cabe. Sanda da Niger boro no ga ni guna ni ma sambu Niger, amma kaŋ iri go Ghana se ni ga di, don da yongo no borey go, boro go wala bine go Niger da i ga hin ga cabe ni se, amma kaŋ da iri go Ghana se ni ga di i si kande iri se nango, ni ga di kaŋ nango Nigeria hinne no go no, amma Niger si no borey din ra. Wo-din se borey ma haw, danga borey go no a ga hin ga te kaŋ Niger mo i ga a daŋ kaŋ nangu kulu kaŋ no ni go, ni ga hin ga Niger haywa sambu ga daŋ. Sanga day mate kaŋ day na ci araŋ se da din. To, inshallah day ni ga di nga ne ay ni se kaŋ Nigeria, danga da iri ga ba iri ga sambu Nigeria, da iri ga ba iri ga sambu Ghana, ni ga di Ghana ne ya nango laabo kaŋ ni ba ni wane video ma koy gumo. Laabo din nga no ni ga sambu ya-cine sanda mate kaŋ day ni go, ni ga di India. So, alal misali, ma sambu la, ni ga di mo nango Liberia, sanda mate kaŋ day ni go, da iri ma sambu day Nigeria, zama nga no nga nda Niger sanno ga hin care. Inshallah day sanda mate kaŋ ni go ya-cine ni ga di iri select Nigeria. Da iri candi ka ganda ya-cine ni ga di i ga ne se kaŋ keywords, inshallah day, iri ga si hin ka iri ma sambu, iri ma hantum Zarma Tech Ayuba. Ni ga di iri hantum Zarma Tech Ayuba, da iri ma kar no-din comment, inshallah day sanda mate kaŋ day ni go ga di ya wo. To, nango kaŋ ni go ga di hantumo kaŋ ni go ga di, misali, haŋ kaŋ se ni na hantumo wo te, da i na boro fo ka ga hantum Zarma Tech Ayuba. Alal misali, borey kaŋ ni ga di filmey te beeri beerey, da boro fo ka ga hantumo duma te, kulu i ga kande ni wane video izey jine kaŋ ni gonda alaaka, ni gonda dabandiyaŋ hari koy borey din ga. Wo-din se no i kand'a yaadin sanda mate kaŋ day ni go ga di ya. Ni ga di kaŋ Zarma Tech Ayuba. To, da boro fo na Zarma Tech Ayuba hantum kulu i kande iri wane YouTube channel no-din. Iri ga ye ga hantum mo, da iri ga ba iri ga hantum maayaŋ kaŋ iri ga ba. Da boro fo na maayaŋ duma hantum kulu i ga kand'a no-din. Wo-din nga no ga ti anfaano kaŋ go a se. Basic info, ni go settings hinka no go a ra. To, inshallah day, da ni ka nango mo, da ni ka ga furo advanced settings. Sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, da ni ka furo advanced settings, ni ga di nga ne ya. Batama ra ni go, ni ga di i ga ne kaŋ te, "Do you want to set your channel in Safe for Kids?" Da alal misali, nango ni ga fayda day no, "I want to review these settings too from every video." Ay ga ba no ay wane settings wane wo kaŋ ay te wo a ma koy video ize maamey boŋ, video ize maamey boŋ settings wo din ma koy no-din, ni ma fayda no-din. Wo-din no i ga cabe zanka se, i ga cabe dottiji se, boro kulu kaŋ duma no i ga cabe a se. Amma da day ni ka sambu no wala bine ni sambu yes, da ni sambu no ni ga di zanka hinne se ni ga cabe, da ni sambu yes, zanka hinne se ni ga cabe, ni sambu no mo hala ka sohõ a go no. Hala ka sohõ nga mo goyo no-din, sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine. Inshallah day da ni candi ka ganda ya-cine, iri ma fayda day no-din, ni mana kaŋ day ni ga di ya-din, no-din no ni ga fayda. To, inshallah day, A ga hin te kaŋ ce fo i ga ne ni se kaŋ da ni ga hin ga, mate no i ne a se, subscribe wo daabu wala binde, amma sohõ 2022 nga ra no i na wo-din ka, sanda mate kaŋ day ni go no ya-cine. Wo-din wo a ga hin te kaŋ ni ga hin ga ne kaŋ ni si salaŋ ba ga bumbo ni fayda day yaadin no. Amma da day ni di a go no-din, da a go yes bumbo wala binde a go no boŋ, sanda mate kaŋ day ni go no ya-cine kulu ni ma kand'a I want to review this. To, sanda mate kaŋ day ni go ga di, inshallah, Facebook eligibility, iri ga kande araŋ se han fo. Inshallah day, sanda mate kaŋ day ni go ga di a. To, inshallah day, da ni bana settings wo-din yaŋ ga day, ni ga di nango no kaŋ i hantum save, ni ma si ka kar nango kaŋ i hantum cancel, ni ma kar nango kaŋ i hantum save. To, da ni na no-din kar, inshallah day, a ga gorandi. Settings wo-din kaŋ ni te, wo-din no ga no permission kaŋ ga naŋ a ma goro. Ni ga di nango kaŋ i ga ne ni se kaŋ iri wane channel a sinda subscribers ba afolloŋ ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di channel gunda ra haray neeya. Da ni ga du subscribers, ni ga di i ga kande ni se nango ya-cine, viewers kaŋ ni du hunkuna nda subscribers kaŋ ni du hunkuna. Inshallah day, i ma a ma i ga kande ni se sanda mate kaŋ day ni go no ga di a no-din. To, madalla, madalla, afo go no kaŋ iri ga ba iri ma cabe araŋ se sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine. Da ni candi ka ganda ya wo, ni ga di carawo ga no a go nango ya sanda mate kaŋ day ni go ga di, nangu kaŋ ni go ga di ni wane foto go nango ya-cine. To, inshallah day da ni na candi ka ganda ya wo, ni ga di nangu kaŋ i na dollar haywa din daŋ, i daŋ S na bundu-ize fooyaŋ daŋ beene nda ganda din, inshallah day, sanda mate kaŋ day ni go ga di. To, da ni na kar ya-cine, to, da ni na kar ya-cine, ni ga di kaŋ a ga konda ni se monduma danga ya wo cine. Saato din ni daŋ a ga kande ni se no, sanda day mate kaŋ day i go, alal misaali, foto wo kaŋ ni go no ga di nango wo. Foto wo duma ya-cine cine no a kande ni se, amma sohõ no ni ga di kaŋ i na systemo barmay, zama i na kande hayo fooyaŋ ga daŋ no, kaŋ i ne ma gar a ga te borey se dogonay. Ni ga di nango i ne ni se kaŋ ni ma du, ni ga di i wane haywey kaŋ i ga ba ni ma du kaŋ nga i ma sintin ga ni bana. Ni ga di nango i ne ni se kaŋ 1000 subscribers, ni ga di ngey ne 1000 subscribers, ni ga di wala? Day nango mo i ne ni se kaŋ 4000 public watch hours. Ni di nga ne ay ne jirbi 365 ra. Nga no i ga ba ni ma du wo-din yaŋ. To, ni ga di nango mo, amma subscribers se wo ngey wo i mana jirbi daŋ i se kaŋ i ga ba ni ma du way. To, ni ga di nango mo i ne ni se kaŋ ni ga du 10 million viewers, viewers million 10, nga mo less 30 days. Nga ra no i ga ba ni ma du da short video. Alal misaali, ne ngey boro hinka din no i ga kande ga daŋ email, image me. To, da ni nango kar, nangu kaŋ hane ni wane haywa to, nangu kaŋ ni ga kar ga daŋ ga continue, ga koy ga du nooro wane, inshallah day ni ga kar no-din. Da ni na kar no-din, i ga samba ni se ni wane emailo boŋ. Inshallah ni ga di complete nango, da ni na kar no-din. Amma nango ni ga di i ne ni se kaŋ two step verification. To, inshallah, da ni na kar nango kaŋ ra ga koy two step verification, wo-din no a ga hagu no ni ma naŋ hala ni wane YouTube channel ma beeri, a ma te kaŋ publishing, kaŋ ni go ga du da nooru. Nga no ga hagu ni ma two step verification wo-din daŋ, zama iri bumbo hala ka sohõ iri du 1000 subscribers, amma iri ga ne kaŋ ga two step verification daŋ, amma iri mana daŋ jina. Inshallah day iri ga daŋ, zama wo-din a ga boro gaakasinay gumo kaŋ ga naŋ boro fo ma si hin ga ni wane channel zay ni se, inshallah day. Sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga di i ga ne ni se kaŋ email me, sanda mate kaŋ da ni wane haywey to kaŋ i ga ba ni ma du day, inshallah, i ga samba ni se emailo boŋ. Sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine, da ni di i na samba yaadin, i ga ne ni se kaŋ, we will email you once you register the request. Alal misaali, da ni wane haywa to, da ni wane haywey kaŋ i ga ba ni ma du to, za day i to no i ga samba ni se, i ma ka ni wane emailo boŋ. To, inshallah day, nango no ga ne iri ga video wane wo gaayi. Inshallah day, Irkoy ma iri cabe iri wane video fo ra kaŋ iri ga care kubay. Iri ma ba care se gomni, Irkoy ma iri ma waafaku care banda. Nango no iri ne assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ma si dinya mo da day ni ma video izo kaanu, ni ma video izo like iri se, wo-din no ga iri video izo no gaabi. Kaŋ ga naŋ a ma du ga to boro boobo do, sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se da. Nango no iri ne assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Haza wassalam. Nango ma a me, sanda mate kaŋ day ni go ga di, 2022 nga no nango barmay. 2023 nga no nango barmay, donc 2022 yaŋ ma a me foto kaŋ ni go ga di a boŋ ya-cine, sanda mate kaŋ day ni go ga di a wo, yaadin cine no a go. To, nango no iri ne a se, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Haza wassalam.